хӀадис баян гьабулеб абулеб буго, гьелъул магӀна бугила, нилъеда лъадаб фарзул гӀайн буго жиб-жиб чиясда лъачӀого чара гьечӀеб. Мисалалъе, гьаниб жаниб ракӀарун 300, 200 чи вуго, нилъеда жиб-жиб чиясда тӀадаб гьечӀищ как базе? Как базе жиб-жиб чиясда тӀадаб буго, гӀин цӀаларасдаги тӀадаб буго, цӀаличӀесдаги тӀадаб буго. Балугъав гӀакъилав бусурманчиясда как базе тӀадаб гьечӀеб, гьаб какда хурхараб жо лъазабизеги нилъеда тӀадаб бугила. Как сунца хвезе гьабулеб? Цинги какил чураял шурутӀ руго, какил арканал, шурутӀ, гӀемераб какда хурхараб, гьаб гӀелму лъазе щивав чиясда тӀадаб буго. Гьединго Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ тӀаде кӀалалда хурхарабги. Гьединго хъизан лъималазе тарбия кин кьезе кколеб, мадугьалихъ кин вукӀине кколеб, ай нилъеда гӀумруялда нилъ дандчӀвалеб минимум необходимый жо нилъеда лъазе ккола. Гьеб кинабго лъазе ккани, диналъул вацал, нилъее цо кӀиго моцӀалъ нилъ лъалев чиясда аскӀоб ун нилъеца тӀалаб гьабунани, нилъее бищун къваригӀун лъабго моцӀ къваригӀуна. Гьаб гӀелму бугилан абулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалда абулеб, щивав чиясда лъазе тӀадаб гӀелму. Мисалалъе, цо чи даран-базар гьабизе кколана, гьав чияс шаргӀалъ тӀадаб гьабун гъосда, гьелдалъизегӀан гъосие лъазе кколеб букӀинчӀеб гӀелму, даран-базаралъул гӀелму гъосда лъазе ккола. Щай гӀелмуги лъачӀого гьав чияс даран-базар гьабизе байбихьанани, гъов рибаялде жанивги цоги-цогидал хӀарамал жалалде жанив ккезе рес буго. Гьединго рагӀил ахиралда даран гьабулев чиясда закаталда хурхарабги лъазе ккола гӀелму. Гьеб нилъеда бичӀчӀула, нилъеда кинабниги жо лъазе чиясда тӀадаб букӀунарулин гьеб. ТӀадаб букӀуна жив-жив риккуге жинца гьабулеб жоялъул гӀелму лъазе. Цо жо гьабилеб цебе гьаб жо лъазабизе ккола чияс. Гьеб цинги жакъа эбел-инсуцаги тӀоцебе дидаса рихьун, нилъеца лъималазеги, рокъор ругел хъизаназеги исламияб тарбия кьолеб бугищин абураб мехалъ, кӀола гьечӀо, диналъул вацал. Гьелъие нилъее кумекалъе бугеб, цинги нилъее кӀудияб квербакъи жиндаса бугеб жо ккола «Ассалам» газета. Гьанже «Ассалам» газета кинабниги чиясе бокьулищин абураб, бокьуларо, кинабниги чиясе бокьизе кколареб «Ассалам» газета. Мисалалъе, Къуръан кинабниги чиясе бокьулищин абураб, бокьуларо. Нилъеда рихьула интернеталда дурагьани роликал, чанги чияс хӀакъир гьабун батула Къуръан, чангияс бухӀулеб батула, ай, гӀемераб капурзабаца чанги Къуръан рехун гьабула, нилъеда гӀемераб история бихьала. Гьединго бусурбабазда гьоркьорги рукӀуна, диналъул вацал, цинги «Ассалам» газета гьебилеб цо чияс гӀарац щолеб жо бугилан абула. ГӀарацалда хурхараб жо букӀиналъ «Ассалам» газеталда тӀасаги гӀемераб суал ракӀула. Гьанже дица гьале ракӀ-ракӀалъ абула, диналъул вацал, дун яги дие гьеб газеталдаса цо гъурущ щолеб букӀун, яги цо чиясул интерес щиб гьабун абулеб гуро, гьеб «Ассалам» газеталда жаниб нилъее нужеца рагьун балагьани, лъималазеги буго доба отдельно. Нилъеца лъималазе тарбия кин кьезе кколеб доба страница буго. Гьединго руччабазда хурхараб буго, цогидаб суал-жавабилеб букӀуна, доба номерги букӀуна, бокьараб бакӀалъ нилъеца ахӀун шаргӀияб суал цӀехезе, цинги отдел фетвалъул номерги букӀуна. ПалхӀасил, гьеб «Ассалам» газета жакъасеб къоялъ нилъехъе, цинги хъвайилан вачӀарав чияс нилъеца баркала кьезе ккола. Гъол чагӀи гуро нилъехъе хъвайилан рачӀизе кколел, нилъецаги тӀалаб гьабун, гьеб кин хъвалел, кисан, кире ине кколел абун, нилъго хадуб кквезе кколеб жо, нилъее бигьалъ гьабун, нилъер рокъо-рокъо рачӀуна «Ассалам» газета хъвалел. Цинги бокьани гьеб газетаги хъвазе бегьила. Цинги гьелда тӀаса гӀемерал суалал рукӀунехъо, жиб-жиб чиясул. Цинги рузманалдаса хадуб, нилъеда цадахъ «Ассаламалъул» чиги вуго, аскӀор рачӀун, гьанже рузманалда халалъулехъо, нужерго суалги кьезе бегьула. Ва унги, цинги тӀадугеб цолалъ районный имамасдаги абухъ, гьале нижер имам вуго, гьав чияс нижер я лъималазе дарс кьолеб гьечӀо, цогидал хӀалтӀи гьабулеб гьечӀо абун, нилъ аскӀоре ине нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал. Нилъеца, мисалалъе, гьев имамас дарс кьечӀониги, квер хъвагӀун гъобги танани, гьесда тӀаса кӀалъала иш ругин абухъ. Нилъеда лъазе ккола метерсел нилъер лъимал жагьил гӀезе рукӀин. Нилъер лъималазги я чӀахӀиял адаб гьечӀеб, я малъараб гьабулареб гьединал лъимал кквезе рес буго, росулъ имамас хӀалтӀи гьабулеб гьечӀонани. Цинги гьедин батанани, цинги нижеца вукӀараб, Цинги нужер имамас мисалалъе хьвалеб батичӀунахъе исламияб лъималазегарас гьеб хьвейила абуна гьесдаса, Аллагьас нахъе тӀалабги гьабила, цинги гурин жеда бажаруларин абунани, бажарулел чагӀи кигӀанги ругелъулха. АлхӀасил, нилъеца диналъул кӀвар тӀоцебесеб бакӀалда лъезе ккола нилъеца. Нилъерго магӀишаталъулги цогидаб бищун тӀоцебе нилъер ккола диналъул ракӀ бутӀа. Щай абуни, нилъ метер къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере чӀезе ругелъул. Гьебмехалъ цинги жиб частаги цӀехола, нилъеца кӀвараб хӀалда исламалъул цо хӀалтӀи гьабулелъул рикӀкӀун рукӀунатани, гӀадамал захӀматаб заман гьечӀищха? ГӀадамаца абула лъикӀаб заман бугилан, лъикӀаб заман гьечӀо нилъеца. Заман буго кутакалда захӀматаб. Цере букӀинчӀеб гӀадинаб, мисалалъе, жив-жив чиясухъ телефонал жан нилъеда бихьула. Чан чи къосин гьабизе гӀемерал нухал рихьула жакъа. Гьединаб чорокаб заманалдаги рукӀуна, исламалъе кӀвараб хӀалтӀи нилъеца гьабулеб бугони, нилъее цинги Аллагьасул рахъалъа, нилъер мацӀалда абуни скидкаби рукӀина, нилъер